Lub vas thib 11 na, lub vas thib 11 lub 1 hli ntuj 2021 yom. Zoo siab, zoo siab. Hnub no kuv tsis muaj dab tsi thiab, kuv los hais lus los yog los ua tsaug rau kuv cov kwv tij txhua leej txhua tus yom. Uas hnub vas thib 9 yom, kuv ua tsaug rau cov kwv tij uas hnub vas thib 9, hnub vas thib 9 uas tau ua kuv plig uas xws li tias yog txais npais pab kaj yom, txais li npais pab kaj tias yog txais li puas mas li Meskas, lus Meskas ho lus Nplog lawv tias txais npais pab kaj na yom. Xws li kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab, kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau nej cov ua tij los yog nej cov ua kwv thiab cov ua niam ua txiv nej tau tuaj koom kuv rooj plig nyob rau hnub vas thib 9 lub 1 hli ntuj 2021 yom. Kuv kuj thov ua nej tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus na uas nej tseem muaj dej siab los yog tseem pab txhawb nqa kuv tag lub zog thiab tuaj koom kuv rau hnub ntawd yom. Kuv tsis muaj dab tsi na yom, kuv tsuas yog hais tau ib lo lus ua nej tsaug. Kuj thov zam txim ntau thiab yom, yus nws sib kuj siv sij hawm me ntsis los kuj thov zam txim ntau thiab. Tauj pais ntawd yom, tag 1000 lawm kuj yuav mus tauj rau yawg Xais yom. Yawg Xais uas yog ib tug txiv yawg uas nyob kiag ze ntawm kuv tsev los yog pob kiag ze ntawm kuv tsev no thiab nyob kiag lub voos no thiab yom. Kuv kuj ua koj yawg tsaug ntau ntau uas qhov koj kuj tau pab kuv thiab tau no muab tej siab los yog pab yuav ib laj npias rau kuv thiab yom, txhawb kuv lub nqa kom dhau thiab yom. Kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab, kuv tsuas yog muaj ib lo lus ua koj tsaug ntau ntau xwb. Thov kom niam pog neb tsuas noj qab nyob zoo, tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub nawb. Kom neb ob tug ua niam ua txiv nyob ntawd tuav rawv lo lus zoo, qhia lo lus zoo rau peb cov me nyuam khaws ua neej na. Ces kuv tsis muaj dab tsi, kuv tsuas muaj lo lus ua koj tsaug no xwb los. Ces tauj pais yom, yawg Txos no, yawg Txos no, yawg Txhiaj Npis no yog yawg Txhiaj tej uas yog yawg Txhiaj no yog tej uas lawv sau yuam kev na, kuj thov txim ntau ntau thiab tej uas lawv sau. Peb tsuas yog khaws qhov zoo zoo xwb yom. Yam tsis zoo peb muab tso nrog lub xyoo los pais, peb khaws lam zoo zoo los ua rau ntawm peb tus kheej. Ces kuv ua koj ua tij tsaug hais tias yog tsis muaj koj ua tij tej zaum kuj lub nqa no kuj yuav kawj khwb li ib yam hnub vas thib 9 tag los ntawd yom. Ces kuj kuv ua koj tsaug, tsis muaj dab tsi hais rau koj ces tsuas yog ua koj ib los tsaug no na. Koj ua tij los thov kom mus qhov twg los mus dawb mus huv na, kom noj qab nyob zoo, tsuas yog nyob tau luag ntxhi ntxhi rau ntawm peb cov ua kwv lub ntiaj na. Ces kuj tag xws li ntawd yom, tag kuv tij laug Paj Neeb los yog hais tias tij laug Ntsuab Txos mus dhau mus lawm yom, ces kuj yuav tauj mus rau txiv ntxawm Ntxoov Hli yom. Txiv ntxawm Ntxoov Hli kuj pab li ib laj thiab yom, ib laj npias thiab. Kuj ua koj tsaug ntau ntau thiab yom txiv ntxawm yom, ua koj ua niam ua txiv, koj tseem xav xav ves las thiab muab lub sij hawm lub caij lub nyoog zoo zoo li ntawd los koom kuv ua tub los yog tias los muaj ib no txho xov paj thiab ib lo lus zoo zoo los hais rau kuv thiab yom. Thiab koj los tseem siab tsis kheev, koj tseem pab ib laj npias los yog ib xees tawm kib nyiaj no thiab yom. Kuv kuj zoo siab tshaj plaws uas koj ua txiv. Kuj thiab kuj ua Hnub thiab Paj nkawd tsaug thiab uas tus nkawd tseem lub ua ngas, kuv lub ngas no thiab yom, tsis muaj neb tej zaum kuj yuav tsis kawj khawb thiab. Lo lus tag nrho yom, muaj neb los leg leg thiab qhav tij num thiab los pab kuv ua txhua tsav txhua yam hauv vaj hauv tsev yom, xws li tias los ua kuv tus neeg npej los ua cob khoom los yog ua cob phaj li yom, los leg thiab qhav tij num tag neb kuj mam li mus lawm thiab yom. Thiab koj li dej siab thiab yom Hnub yom, koj li dej siab koj tseem pab kuv thiab neb ob lo lus foom rau kuv thiab na. Tsis hais kiag qhov tseeb los kuv yeej paub tias koj yeej pom tau tias qhov dej siab yeej zoo cas cas yom, kuv kuj ua koj tsaug ntau ntau thiab. Koj neb kuj yog kuv ob tug phooj ywg uas tshwj xeeb tshaj plaws ntawm kuv thiab yom, neb tseem los huaj kuv li no ces kuv zoo siab ntawd na, yog tsis muaj neb ces tej zaum kuj yuav tsis zoo ib yam li no thiab yom. Ces kuj thov kom neb ob leeg tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na, Paj los yam nkaus na, tsuas kom neb ob leeg noj qab nyob zoo, mus los kom mus dawb mus huv, mus qhov twg los kom mus tau zoo xwb yom. Ces Ces kuv kuj tsis muaj dab tsi rau nej, ces tsuas ntsib nej li no xwb, thov tsaug ntau ntau yom. Ces kuv kuj thov zam lub txim ntau ntau rau nej cov phooj ywg sawv daws nej tau pab kuv thiab na, xws li yog kuv ib pab phooj ywg uas los sab nram Vias los yom, lawv kuj los pab pab kuv lub ngas thiab los koom koom kuv lub ngas thiab los txhawb dag txhawb zog rau kuv thiab yom. Kuv kuj ua nej tsaug sawv daws na, xwb xeeb yog tias Mister Daus Thoj los Mister Tsheej Yim Muas yom, ob tug thaj thiab xws li yom, thiab uas Laim Vaj xws li yog ib tug phauj tus tub, xws li ib tug nav doos tis nav xws li pis thiab kuj yog ib tug phooj ywg ntaus suab paj nruag. Kuv kuj ua nej tsaug ntau ntau thiab qhov tias nej sawv daws nej kuj los koom, thiab cov uas kuv tsis nco npe los kuj thov zam lub txim thiab yom. Ua nej tsaug ntau ntau nej tseem los koom kuv thiab na, nej los koom kuv lub ngas thiab los txhawb lub dag lub zog rau kuv, kom kuv muaj zog thiab kom kuv no kheej kheem tshaj qhov no ntxiv yom. Ces kuv kuj ua nej tsaug ntau ntau, thov kom nej ua dab tsi kom tau dab tsi, mus qhov twg kom mus dawb mus huv na, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, mus qhov twg los kom mus dawb mus huv na, kom peb cov ua phooj ua ywg sawv daws noj qab nyob zoo yom, kom tau lo lus zoo zoo hais li qub, nyob li qub mus yav no los thaum ntej yom. Kuv kuj nco qab, cov kuv nco qab ces kuv Thiab tshwj xeeb yom, thiab tsis tas li ntawd kuj ua tuaj pais no kuj ua Yawg Nkaj Yim tsaug uas koj yog niam yog txiv koj tseem siab tsis kheev koj tuaj koom kuv lub ngas los koj tseem tuaj yuav tau ib laj npias rau kuv thiab tuaj pab kuv txhawb nqa kuv lub ngas thiab yom. Kuv zoo siab tshaj plaws na, koj ua txiv koj tseem tsis tso kuv pov tseg thiab yom, zoo siab. Thov kom niam pog neb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau cov txiv ntxawm lawv txhua leej txhua tus yom. Txawm ua peb txom txom nyem los peb sawv daws noj raws li qhov peb noj tau yom, es ua koj tsaug ntau ntau na. Thiab xws li ntawm tuaj pais no kuj thov ua tij Soob Thaiv tsaug uas yog ib tug tij laug tuaj ua tuam thees hauv tsev kiag, yog kuv tus tij laug ntawm ntiag kiag yom, kuv ua koj tsaug ntau ntau na. Koj muaj laj muaj kam muaj hauj lwm ua los koj tseem xav xav koj lub sij hawm tuaj koom kuv ua kwv thiab, zoo siab na. Thov kom koj ua tij los yog koj ua tus qauv zoo rau kuv ua kwv ces kuv yuav kawm raws li qhov koj tej lus koj qhia kuv, tej lus koj hais kuv na yom. Ces kuv kuj ua koj tsaug ntau ntau na yom. Ces thov kom koj mus qhov twg los mus dawb mus huv, caij caij tsheb rau ub rau no los thov kom tsuas yog pais tsis txhob ntsib npa ham los yog tsis txhob ntsib yam phem phem los rau hauv koj lub khauj khuav los yog tias rau koj tsev neeg yom. Ces kuj thov zam txim ntau ntau rau cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus uas tus kuv tsis nco qab lawm na, tus kuv nco qab los kuv yuav hais mus, tus kuv tsis nco qab los kuv kuj thov zam txim ntau na. Qhov tias yam kuv hais pais lawm los kuv kuj hais rau tus kuv nco npe thiab tus neeg kuv nco npe xwb yom, rau qhov neeg coob coob leej ces kuj cov twg yog sau tau ces kuj hais cov ntawd xwb yom, ces kuj thov zam txim ntau ntau na. Nej kuj cov leej ob peb leeg pab kawg tib si, kuv kuj zoo li kuv pheej nco tsis tag ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd nco li cas los nkawd mam los hais rau nej yom, ces kuv kuj thov ua nej tsaug ntau ntau na, tus pab kuv los kuv ua tsaug ntau ntau, tus tuaj koom kuv los ua tsaug ntau ntau yom. Thiab xws li yom, tij Maim yom, tij Maim koj kuj yog ib tug tij laug uas tsis tso kuv pov tseg thiab yom, koj kuj tseem tuaj muaj kuv thiab tuaj pab kuv thiab kuv ua koj tsaug ntau ntau na. Thov kom xyoo tshiab no peb txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo, noj qab haus huv na. Koj ua tij los ib yam nkaus na, koj ua tij Maim thov kom koj tsev neeg tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo nrog lub xyoo tshiab no yom. Ces kuv tsis muaj lus dab tsi los ntsib nej, kuv tsuas yog muaj lus los ntsib nej li no, thov ua tsaug ntau ntau yom. Thiab xws li yom, nej cov nyiaj nej pab kuv los kuv kuj txais cov nyiaj nej pab kuv kiag los ntawm 1 lab tawm nyiaj 1 lab 5 ntawd yom, tiam sis kuv kuj muab siv siv ua dog dig los yog tias yuav npias rov qab los ntxiv rau lub ngas thiab ho tseem yuav khab khoom los ntxiv rau hauv lub ngas ces nws kuj tau nrog lub ngas pais lawm yom, phaj rau lub ngas. Sawv daws kuj los txog txij no lawm ces kuj yog tsis muaj nej ces tsis muaj kuv, tsis muaj kuv tsis muaj nej yom, ces kuj thov ua nej tsaug ntau ntau na. Thov kom sawv daws noj qab nyob zoo, ua tsaug yom, sib ntsib li no, bye bye. Txiaj tus ntsig yuav ev rawv ris txawv rau hauv saum nrab qaum na. Muaj qhov twg leej twg uas xws li kuv cov phooj cov ywg los xws li kuv cov niam cov txiv, leej twg muaj tub muaj nyab yuav sib yuav los hais txog kuv, thiab leej twg ho muaj tub kawm tag li kuv hais txog kuv los kuv yuav pab. Yog hais tias tus nyob deb es mus tsis tau los nws mam li muaj li cas los mam li pab nyiaj pab txiaj mus rau. Ho tus hais tias ho nyob ze, thaum ncaj lub xuaj no ho tsis muaj nyiaj lawm los kuj nyob ze no los kuj muab lub dag lub zog mus pab tau na. Ces kuj ua nej sawv daws tsaug ntau ntau, nej cov phooj cov ywg sawv daws yom. Ces kuv kuj tsis muaj dab tsi los nrog nej tham li kuv hais li no thiab. Kuj txhawb zaj tshaj plaws pib xej rau kuv niam thiab kuv txiv uas yog tus yug kuv na, tus yug kuv. Tab tej thaum kuv yug tawm plaws hauv neb lub plab los neb tu kuv, neb ua kab ua noog cawm kuv, neb nrhiav rau kuv noj tu kuv loj, xyoo kuam kuv muaj 3 xyoos. Tab tej kuv muaj 3 xyoos los mus ces kuv kawm puv neej los yom, kuv kawm puv neej los mus xyoo kuam kuv kawm los txog khab no los yog los txog mab ham phib nyaj lais no yom. Neb tau xooj xeem kuv, neb tau muab nyiaj muab txiaj, neb tau ua dag ua zog, neb tau nrhiav lub tswv yim khwv nyiaj rau kuv kawm, kuv thiaj los txog niaj hnub no. Kuv ua nej tsaug ntau ntau. Nej yog ob tug uas xa maj hlub tau kuv thiab tsis tso kuv ua tus pov tseg. Nej ua niam ua txiv, kuv yuav nco ntsoov nej lub txiaj lub ntsig, thiab kuv yuav thov kom nej ua niam ua txiv muaj txoj sia ntev nrog nej tub nyob mus ntev ntev. Txhawb zaj tshaj plaws yom. Yog hais tias kuv ua tub kuv khwv tau nyiaj tau txiaj, los yog hais tias kuv npaj tau txhua tsav txhua yam li kuv lub siab xav thiab kuv khwv tau raws li kuv siab xav ces kuv yuav ua kom zoo tshaj plaws yam kuv ua tau, kuv yuav ua rau neb, kuv yuav ua txhua tsav txhua yam kuv